la chica com isso. Se é tua filha, tu mas é ou não? É? Tu olha, te fica com isso. Alô, não tem. Show. Oi, escuta, show. Que? Aqui tô aqui. La fille du village. Ne sont pas sérieuses, hein? En la voyant, celle-là, elle doit être sérieuse. Ma soeur, ma rivale, ce samedi sur Hilal Vision TV.